Malo, hi friends, ua oa mai oukou ka alofa e. Ia, faamalulu atu ua busy lava o lea faatoa uma le matou fono tele o le FAST. Ia mataulia o au lea e taitai malaga. Ia mataulia o le FAST, ia e faa-Samoa e matou nai tama matutua, ia e faapalagi au e liliu le ipi le upu English for the first time. Tusa a mea atu le Ia o le taimi nei, ia o lea matou i Savaii. Matou matou omai ananafi, ia o le taimi nei la o lea matou nei i Savaii. Ia o lea faatoa uma le matou fono foi ua musu la e tau atu le afioaga. Ia na i ai foi le mea na tupu i le afioaga foi, ia o le FAST e le omai e faatosina ni tupe. Na le pau lava le mea lea e omai le FAST, e omai e lagolago ma taumafai e sui le faigamalo. Tusa o le mea lea, e le toe faaaogaina e tatou ni api, a, lea o le a taumafai e faaaoga mo laptop ma computers ma conference. E le toe faaaogaina e tatou ni peni vaega le tusa la rap sao lava le mea. Ia e fai lau tala i le, se le afioaga na matou o ai, oka se maakaaka, lelei, lelei, oka. Se sao la o Keneti ma fafine maakaaka o toeaiina o ka malolo o tupulaga taulelea, lelei tele. Ke iloa la outou, oka, e fai lau tala, a, la iloa e le isi tagata ua uma ona liliu. Ae alu atu ai i o le faitatala ma fia faalogologo po o a mea, a, po o a mea a le FAST la e fai. La iloa ua uma ona liliu, ia ka vaai mai le isi loomatua ma le isi toeaina, oh, lenei le sasao atu i le nofoa, luelue faapea, a ua pei o le tagata vaega. O la e moi le alu atu ae le iloa ua uma. O la e iloa ua uma ona liliu a o la ua sasao. Ona o le a? Mo le meaai. Tone, a na iloa ka faalogo mai ananafi i lau sui, se le matou sui la ananafi na ma o ananafi, oka. Faalogo mai le matou sui, hip hip, ha, hip hip, ha. Ou fai atu i le matou sui, ia gali, e mai lava ma le tagata ua uma ona liliu. Ka te gofie le tagata, na leo kele mai le he lona uiga ua uma ona liliu. A la e sau le, a la e sau le meaai. Ia o ananafi, oka se manaia o ananafi. Ia na gase mai loa ma le meaai, oka. Ia o sau, ia o ngā foi faatoa vaai tagata ia fiafia ma le ata a. Sau mai pu meaai e tolu, ia, na mea si fafine, tio, tio, tio. Ia lenei aku le lima o le fafine. Ia o sau tuu le meaai o laku i tua o toe sau a. O lou toe sauga e mataulia o la e faasusu le pepe o le fafine. Ana ou toe sau o le mea le fafine lea ua sau tuu ipu meaai muamua. Tio, tio. A se meaai ala ka pepe o fai atu. Ia o a ngā mea o la e faasusu le pepe. E le i oo se taimi e ai ai le pepe. Vaai meaai na avatu ia oe. E ke ai maua le suasusu o le pepe. O le mea o le o ki ngā ngā uma ngā liliu ae o atu e fia ai. Ia o le isi lava fafine ki ngā ngā school le isi ka le isi anga kama. A la e afisi le isi kama mai tio tio e se ipu meaai a se mako mako aiga le whakari o whako se o. O fai atu ifo ia a maka. Ia o le koga e le koe whangaanga e ka kongi pengi, a, pongi api. La ka sa o ai lunga laptop ma computers, a, e ka mawhai kau sui le laasaga. La ka ko saofafai, saofafai nei mea o api. Mu ae manaia o laptop, e mau uma i totonu pe mu laptop ua mu le fale. Ae mafai ona koe whaakau mai e tango ka le password i luga, ia koe fiki uma mai a mea ona e mau tonu.